Keta amedalolera bokhala mtumiki woyambirira mu Blantyre Synod kupita dera la Nchewu
uthenga wabwino. Atafika kumeneko anatsekula mipingo yambiri komanso ma prayer house yambiri. Iwo adalimba mtima ife adanyamula uthenga wabwino umene amadziwa kuti ukapulumutsa anthu, ukamasula anthu, ukachiritsa anthu, ukapulumutsanso miyoyo ya anthu. Chifukwa cha iwowa kunjeku adadzala mipingo yochuluka, angakhale ma prayer house wochuluka. Tikunena lero ndi mipingo ikuluikulu. Okondedwa, mbiri yanu mudzasiya yotani imene idzapangitsa ena kuyikumbukirani.